Mo chuairt, mo chuairt, a Dhòtamain bhig. Mo chuairt, mo chuairt, saoil dè thig. Halò. Tha mise nam sheasamh ri taobh an rathaid mhòir an-diugh. Bidh busaichean is càraichean a' dol air an rathad mhòr nuair a bhios iad a' toirt dhaoine bho àite gu àite. Nuair a bhios tu a' coiseachd sa bhaile mhòr, no faisg air rathad, feumaidh tu bhith a' smaointinn air sàbhailteachd. Cha robh còir agamsa coiseachd air an rathad idir ach nuair a bhios mi a' dol tarsainn air. Feumaidh mi feitheamh air an cabhsair ri taobh an rathaid airson 's gum bi mi sàbhailte. Ach ciamar a gheibh mi tarsainn an rathaid chun taobh thall? Tha an rathad cho trang. Hello! Hello, Anna! Ò, tha tòrr chàraichean air an rathad an-diugh. Tha an rathad gu math trang agus tha mise airson a dhol a-null chun taobh thall. Tha mi airson a dhol dhan bhùth, ach chan eil fios agam ciamar no càit am faigh mi tarsainn an rathaid. Ò, na gabh dragh, Anna, cuidichidh mise thu gus am faigh thu tarsainn gu sàbhailte. Nist, a' chiad rud, 's e bhith seasamh ri taobh an rathaid agus coimhead mun cuairt le ar sùilean. Ò, tha thu ceart, a Dhonnaidh. Feumaidh sinn coimhead gus am faic sinn a bheil càraichean a' tighinn agus a' feitheamh gus an tig iad seachad. Agus an ath rud a dh'fheumas sinn dhèanamh, 's e bhith ag èisteachd ach an cluinn sinn a bheil càraichean a' tighinn. Ò, tha thu ceart, a Dhonnaidh, feumaidh sinn coimhead le ar sùilean agus èisteachd le ar cluasan. Agus Anna, seall, ma tha solais traffic faisg ort, faodaidh tu seasamh an siud gus an las an duine beag uaine. Nuair a lasas an duine beag uaine, faodaidh tu coiseachd tarsainn. Ò, a Dhonnaidh, seall siud a-nis. Thugainn tarsainn. Ò, tapadh leat airson mo chuideachadh. Ò, tha sàbhailteachd air an rathad furasta, ach feumaidh tu a bhith a' coimhead agus ag èisteachd. Agus seall ar mad, seall. Tha balach beag air mad an-diugh agus a mhàthair, 's iad a' coimhead agus ag èisteachd. Ò, bidh iadsan sàbhailte gu leòr mar sin. Agus a bheil òran agad mu dheidhinn sàbhailteachd air an rathad? Tha, gu dearbh, an tèid mi ga sheinn? Siuthad ma-thà. Ceart. Agus tha mise a' dol a choimhead agus ag èisteachd ri Donnie a' seinn an òrain. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Aig taobh an rathaid nì mi stad, 's grèim aig Mamaidh air mo làimh. Coimhead gu math is èist gu math gus am falbh a h-uile càil. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Seall chun an taobh cheart is chlì, chun an taobh cheart a-rithist. Seall am bheil an rathad mòr sàmhach, sgiamhail air càr no bhan. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Chan fhaic mi làraidh 's chan fhaic mi càr 's cha chluinn mi fuaim sam bith. Le grèim air Mamaidh dol tarsainn na sràid, ruigidh sinn thall gun srì. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Aig taobh an rathaid nì mi stad, 's grèim aig Mamaidh air mo làimh. Coimhead gu math is èist gu math gus am falbh a h-uile càil. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Halò! Saoil dè litir a th' anns a' chèis an-diugh. Tha e coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir T. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir T a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil e ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir A a th' agam an seo, ach 's e an litir T a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil e ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir A a th' agam an seo, ach 's e an litir T a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha e coltach rithe, nach eil? Tha e ceart, nach eil? Tha. 'S e an litir T a th' agam nam làimh, agus 's e an litir T a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Ach dè mu dheidhinn na sgeulachd? Ò, a Dhonnaidh, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Ceart. A bheil fios agadsa? Chan eil fios agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn ge-tà. Èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin. Ceart? Nise, rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. T airson truinnsear, agus T airson tarbh. Ò! Agus dè bha siud? Dè? Ceart. T airson trombaid. Bhiodh Ùisdean Daonnan a' cluich sa ghàrradh còmhla ris a' chuilean aige, Putan. Bhiodh an dithis aca làn spòrs a' ruith agus a' leum. Aon latha an dèidh tighinn dhachaigh às an sgoil, bha Ùisdean a' coimhead mun cuairt a' ghàrraidh, ach cha robh sgeul air Putan. "A Phutain, a Phutain, càit a bheil thu?" dh'èigh e. Chunnaic e an uair sin gun robh geata a' ghàrraidh fosgailte. "A Mhamaidh, a Mhamaidh, theich Putan!" dh'èigh Ùisdean. Thàinig Mamaidh a-mach far an robh e. "Thugainn 's chì sinn càit an deach e," thuirt Mamaidh. Rug i a làimh air Ùisdean 's chaidh iad a-mach gu taobh an rathaid mhòir, a choimhead airson Putan. Bha an rathad mòr uabhasach trang. Cha bhiodh Ùisdean uair sam bith a' dol tarsainn air leis fhèin. Stad iad ri taobh bhan mhòr a bha a' reic reòiteagan. "Ò, tha mi an dòchas nach deach e tarsainn an seo," arsa Mamaidh. "Chan fhaiceadh e dè bha tighinn." Chùm iad a' dol gus an do ràinig iad lùb anns an rathad. "Tha mi an dòchas nach deach e tarsainn an seo," arsa Mamaidh. "Tha mi an dòchas nach deach," thuirt Ùisdean. Chan fhaiceadh e dè bha tighinn. "Ò, a Phutain bhig bhochd, càit a bheil thu?" Thàinig Ùisdean agus Mamaidh gu solais. "Feumaidh sinn stad an seo," arsa Mamaidh. "Tha fios agam," arsa Ùisdean. "Feumaidh sinn fuireach gus an blas an duine beag uaine." Chuala iad an sin, "Bip, bip, bip," agus las an duine beag uaine. "Cùm grèim air mo làimh 's thèid sinn tarsainn," thuirt Mamaidh. Nuair a fhuair iad chun an taobh thall, cò bha siud ach Putan còmhla ri poileasman. "Ò, a Phutain," dh'èigh Ùisdean, "tha thu sàbhailte." "Bha mi a' cumail sùil air," ars am poileasman. Thàinig e gu na solais, dh'fhuirich e gus an robh an duine beag uaine air lasadh, agus thàinig e tarsainn an uair sin. "Cuilean beag dòigheil a th' ann," ars am poileasman. "Am bu tu dh'ionnsaich sàbhailteachd an rathaid dha?" "Mi fhìn agus Mamaidh," arsa Ùisdean. Rinn Mamaidh gàire. "Tha rudeigin agam dhuibh," ars am poileasman, agus thug e dhaibh bràiste sàbhailteachd. Fear do Phutan agus fear do dh'Ùisdean. Bha Ùisdean cho toilichte, bha Putan sàbhailte agus a-nis bha bràiste aige. Bha an t-earball aig Putan a' dol a-null 's a-nall fad an rathaid dhachaigh. Chaidh Ùisdean agus Putan dhachaigh còmhla ri Mamaidh, 's an dithis aca cho moiteil às na bràistean sàbhailteachd aca. Ò, tha thu air ais mar-thà, abair thusa sgeulachd, nach robh i math, agus tha mise a' cur crìoch air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Seall, le peansail, dìreach an siud. Agus mu dheireadh, cèis dìreach an siud. Tha gu bhith deiseil a-nis. Ò, a bheil fios agad dè th' ann? Chan eil. Ò, tha agam. Halò, a Dhonnaidh. Ò, Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an òran a sheinn agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo. De rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir T. An cuidich thu mi? Cuidichidh gu dearbh. Ceart, cuimhnich a-nis, rudeigin a th' ann a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Ceart. Rudeigin a th' ann a tha a' tòiseachadh leis an litir T. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Tractar. A' tòiseachadh leis an litir T. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Aig taobh an rathaid nì mi stad, sgrèim aig Mamaidh air mo làimh. Coimhead gu math is èist gu math gus am falbh a h-uile càil. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Seall chun an taobh cheart is chlì, chun an taobh cheart a-rithist. Seall am bheil an rathad mòr sàmhach, a bheil sgiamhail air càr no bhan. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Chan fhaic mi làraidh 's chan fhaic mi càr 's cha chluinn mi fuaim sam bith. Leig grèim air Mamaidh dol tarsainn na sràid, ruigidh sinn thall gun sreath. Abair gu bheil an rathad mòr trang, càraichean, làraidh agus bhan. Cuid a' dol gu deas, cuid a' dol gu tuath, siubhal air ais is air adhart gu luath. Tha mi an dòchas gum bi thusa a' coimhead agus ag èisteachd nuair a bhios tu a' dol tarsainn an rathaid. Seo mise gleoc na pìoba an uair eile. Saoil dè an uair a tha e air a' ghleoc? Seall, tha an spòg mhòr shuas aig a' mhullach, agus tha an spòg bheag aig a 7. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Sia. Seachd. Tha 7 uairean. An robh fios agadsa? Bha gu dearbh, feumaidh sinn falbh a-nis. Feumaidh sinn a dhol tarsainn an rathaid mhòir agus a bhith a' coimhead agus ag èisteachd fad an t-siubhail. Ho, ho! Tìoraidh! Tìoraidh! Tìoraidh!